Ke men e aña aki, yanüari 2023 a habri den diferente skol i tin skolnan na Kòrsou ku tin un òf mas kolega ku no ta na skol mas i òf ta bayendo for di skol. Dus e sit promé ku aña eskolar kaba. Anto e situashon ei nos a presentá na minister i nos a palabrá ku minister e ora ei ku lo sinta Sindikato DUN i Ministerio di Enseñansa pa wak kon konhuntamente por yega na un plan, na akshonnan konkreto ku riba término hopi kòrtiku por hasi pa por yuda kontrarestá kualke fenómeno ku no ta kumbiní kalidat di enseñansa i òf enseñansa en general. Pues den laga nos bisa, nos a konta e ora i tur loke nos a para p'e den 2022, e trabounan ku nos a hasi na final di 2022 i konsekuentemente resultado di e reunion ku Minister di Enseñansa ku ta e titular máksimo den e sektor aki pa ku e situashon ku nos ta konsiderá hopi alarmante. 2023 a habri ku e situashon alarmante aki, loke ta pone ku pa nos komo sindikato nos a sinta den final di aña, pero tambe awor aki na kuminsamentu di aña, pa nos hinka nos plan di akshon, esta nos plan sindikal pa 2023 den otro. Anto esaki nos ta bai present'é den nos próksimo reunion general. Banda di resultado di nos trabounan den 2022, nos lo presentá pues e plan di akshon aki, e plan sindikal ku nos ta papiando di dje aki, na nos reunion general pa aprobashon. I si ta bon, na momento ku nos haña aprobashon di nos reunion general, nos lo bai kana e stapnan, e akshonnan ku nos a delineá den nos plan sindikal pa aña 2023. Esei ta loke por spera di Sindikato DUN e aña aki i meskos ku for di dia nos a lanta, ku hopi determinashon i ku hopi konsistensha nos lo bai dal kada stap.